Reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze bakunzi bacu ba Deep News TV. Uyu munsi ni ayahe makuru twabateguriye? Turaza kuza kurebera hamwe ibyavuye mu rukiko aho Ingabire Victoire yaje guhakana ibyaha aregwa. Turaza rero kuza kubirebera hamwe, turaza rero kuza kuva kuri iyo nkuru tunyarukire kuri iyi ngiyi yaho mu karere ka Nyamagabe gaherereye mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda, aho umunyeshuri kuri ubu ngubu arimo arakora ikizamini cya leta kuri polisi nyuma yo gushaka gutera umuntu icyuma. RIB nayo na RDB binjiye mu kibazo cya Chateau Remarara, uraza kuza kumenya impamvu. Naho kandi turaza kuza kuva mu Rwanda tunyarukire muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho RDC abanyeshuri batwite bakomorewe. Turaza rero kuva kuri iyo nkuru tunyarukire kuri iyi ngiyi nayo yo muri RDC, aho kuri ubu ngubu igihugu cya Amerika cyafatiye ibihano batatu bashinjwa gufasha umutwe wa ADF. Naho kandi turava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tunyarukire muri Tanzania, aho ambasaderi wa Tanzania muri Cuba yeguye maze anenga ubutegetsi bwa Samia Suluhu. Turaza rero kuva kuri amakuru avugwa muri Afurika maze tunyarukire ku mugabane w'i Burayi, aho tunyarukira mu gihugu cy'Ubufaransa, aho kuri ubu Perezida Emmanuel Macron yasabye ko ingengo y'imari y'igisirikare yongerwa. Tukiri mu Bufaransa turaza kuza kurebera hamwe umusore waturikeshejwe gereza yihishe mu gikapu imaze gutangazwa cyangwa amakuru mashyashya amaze kumuvugwaho. Ngo rero amakuru twabateguriye uyu munsi mu kanya gato turaje tuyarambure. Bakunzi bacu rero, mbere yuko turambura aya makuru mwihangane muri munsi y'amakuru murabona ahantu handitse ijambo subscribe cyangwa sabone mukandeho, ndetse n'akazugira kaza nako ntimugasige nako mugakandeho. Icyo gihe muzamushimangiye yuko mugiye kujya mu bambere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa umunsi ku munsi. Bakunzi bacu rero, mu nkundire amakuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru, aho umwunganizi wanzwe yongeye kwitswaho. Ingabire Victoire nawe ahakana ibyo aregwa. Byagenze gute rero mu rukiko? Mu iburanishwa ry'urubanza ruregwamo Ingabire Victoire umuhoza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, hongeye kwitswa cyane ku munyamategeko w'umunyakenya wifuzwaga na Ingabire, ariko akaba yarimwe uburenganzira n'urugaga rw'abavoka mu Rwanda. Ingabire Victoire umuhoza uri kuburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo akurikiranweho ibyaha bitandatu. Uyu mugore uvuka mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rubavu, yavuze ko mu mwirondoro we hongerwamo ko afite abana batatu kandi akaba ari n'umunyapolitike. Gatera Gashabana yavuze ko hari ibibazo bari baragaragarije urukiko byakemutse, ariko avuga ko hari n'ikibazo cy'umwunganizi cyo kitakemutse, ndetse ko agaragaza n'ikibazo cyo kuba Ingabire kuri ubu adafite uko avugana n'umuryango we uba hanze y'u Rwanda. Gashabana yavuze ko kuba yaburana adafite abanyamategeko yifuza bishobora kumugiraho ingaruka, kandi ko byaba ari ukwirengagiza ibiteganwa n'amategeko. Ingabire Victoire umuhoza yahise abwira urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ko yemeye kuburana nubwo hari amategeko yirengagijwe. Ati, nemeye kuburana ariko uburenganzira bwo kuburana nunganiwe hari ingingo zirengagijwe, kuko urugaga rw'abavoka rwanze gutanga uburenganzira ku munyamategeko wagombaga kunyunganira. Umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda Nkundabarashi Moyize aherutse kubwira ikinyamakuru Igihe ko yakiriye ubusabe bwa Oswemo wo muri Kenya asaba ko yahabwa uruhushya rwo gukorera mu Rwanda igihe gito kugira ngo yunganire Ingabire Victoire. Ati, uriya mwavoka yaratwandikiye adusaba kubona uburenganzira bw'agateganyo bwo kuburanira Ingabire, atubwira ko ari umukiriya we, bitugaragariza mu ibaruwa ye yatwandikiye. Mu mategeko imikorere y'abavoka ku isi habamo icyo bita ihame ry'amagirirane kugira ngo wemererwe gukorera mu kindi gihugu. Ni
uko icyo gihugu nacyo kiba cyemerera abavoka b'icyo gihugu gukorera mu cyanyu. Aha rero Nkundabarashi yavuze ko atari uko bimeze kuri Kenya kuko yo itemerera abavoka bo mu Rwanda gukorerayo, bityo ko ukurikije iryo hame rya magirirane n'u Rwanda ho rwahisemo kutemerera abavoka bo muri Kenya gukorera mu gihugu cyo mu Rwanda. Muri uru rubanza cyangwa mu rukiko, Ingabire yahakanye ibyo aregwa. Ubushinjacyaha rero bumukurikiranyeho ibyaha bitandatu, ari byo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi, guteza imvururu, kugirira nabi ubutegetsi buriho, gukwiza amakuru atariyo cyangwa icengezamatware rigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga, gutangaza amakuru y'ibihuha, gucura umugambi wo gukora ibyaha byo kugirira nabi ubutegetsi buriho n'icyaha cyo kwigaragambya. Abajijwe niba yemera ibyaha akurikiranyweho, Ingabire Victoire yabihakanye, avuga ko ari umubyeyi w'umunyarwanda kandi akaba n'umunyapolitike, bityo ko atakwifuriza nabi u Rwanda. Ingabire yahise atanga inzitizi z'uko urubanza rutakwakirwa kuko yagejejwe imbere y'urukiko habayeho kwivanga kw'abacamanza mu mikorere y'ubushinjacyaha kandi bihabanye n'ibiteganwa n'itegeko nshinga. Yavuze ko yarezwe ku byaha bifitanye isano n'urubanza rumaze imyaka 4, abaregwa batawe muri yombi kandi abakekwaho bakaba bamaze umwaka baburanishwa n'urukiko rukuru rwa Kigali. Yavuze ko icyo gihe nawe yahamagajwe akabazwa, ariko ubushinjacyaha bukabona atari ngombwa ko areganwa n'abandi, bityo ko kuba yaragejejwe imbere y'urukiko nyuma y'imyaka 4 byaba biturutse ku kwivanga kw'abacamanza. Gatera Gashabana yavuze ko hari hashize imyaka 3 Ingabire Victoire Umuhoza abajijwe kuri ibyo byaha aregwa, dosiye yoherezwa mu bushinjacyaha busanga atari ngombwa kurega Ingabire. Yavuze ko ingingo y'106 y'imburanishirize y'imanza rushinjabyaha yashingiweho igaragaza ibintu 3 by'ingenzi birimo ububasha urukiko rufite bwo guhamagaza abantu cyangwa ibyitso mu rubanza mu gihe rusanze hari ibimenyetso bigushinja, rutegeka ko hakorwa iperereza. Yavuze ko kuba urukiko rwarategetse ubushinjacyaha gukora iperereza rutategetse ko ahita afungwa nk'uko bwahise bubigenza. Iyo ngingo kandi yavuze ko isuzumwe neza usanga anyuranyije n'ibiteganwa n'itegeko nshinga mu ngingo zirimo iya 3, iya 29 ndetse n'145. Yavuze ko Ingabire atakabaye yaragejejwe mu rukiko. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko hashingiwe kuri iyo ngingo y'106 ari itegeko rikurikizwa kandi narirarisimbura. Uhagarariye yavuze ko umunyamategeko iyo abonye ingingo zibusanya cyangwa zivuguruzanya ajya kuregera urukiko rw'ikirenga bigasuzumwa, kandi kuri iyo ngingo bikaba bitarakozwe. Yavuze ko inzitizi zitangwa nta shingiro zifite kuko urukiko atari rwo rwategetse ko Ingabire Victoire akurikiranwa afunzwe cyangwa adafunzwe kuko biri mu bubasha bw'ubushinjacyaha. Yerekana ko icyo urukiko rwategetse ubushinjacyaha ari ugukora iperereza ryimbitse kandi rwagendeye ku biteganwa n'itegeko. Yashimangiye ko nta kwivanga kwabayemo, bityo ibivugwa n'uruhande ruregwa nta gaciro bikwiye guhabwa. Urukiko rwategetse ko inzitizi zatanzwe zizasuzumirwa hamwe n'impamvu zikomeye z'ubushinjacyaha burega Ingabire Victoire Umuhoza. Bakunzi bacu rero mu nkundire tuve kuri iyi nkuru kandi dukomerezeho iyi ngiyi, aho mu karere ka Nyamagabe gaherereye mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda umunyeshuri arimo gukora ikizamini cya leta kuri polisi nyuma yo gushaka gutera umuntu icyuma. Umunyeshuri uri mu kigero cy'imyaka 17 wiga mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye ku rwunge rw'amashuri rwa Gasaka mu karere ka Nyamagabe yafatanwe icyuma ku ishuri ahari kubera ibizamini bya leta, avuga ko ikizamini kirangira ahita gitera umuntu.
ni inkuru yamenyekanye mu gitondo cyo kuri wa 15 Nyakanga 2025 aho amakuru akomeza avuga ko bikimenyekana inzego z'umutekano zari aho zagerageje kukimwambura ariko bagashaka kuzirwanya ariko aza kugeraho aratuza. Abazi uyu mwana bavuze ko asanzwe akoresha ibiyobyabwenge, ibyo baheraho bakeka ko ari byo byaba byamuteye iyi myitwarire mibi. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Emmanuel Habiyaremye yabwiye itangazamakuru ko uyu munyeshuri yafashwe afite icyuma ku mukandara. Ati yafatanwe icyuma yari yambariyeho kiri ku mukandara, akaba anakekwaho kuba gukoresha ibiyobyabwenge. CP Habiyaremye yakomeje avuga ko ikibazo cy'uyu munyeshuri kirimo gukurikiranwa kugira ngo hamenyekane neza igitera imyitwarire y'uyu munyeshuri. Umunyeshuri yahise ajyanwa kuri polisi agashami ka Kigeme abariho akorera ikizamini, ndetse byanzurwa ko n'ikizamini cyo kuwa 16 Nyakanga uyu mwaka ariho azagikora kugira ngo hirindwe ko hari umuntu yazagirira nabi. Naho kandi RIB ndetse na RDB binjiye mu kibazo cya Chateau Remarara. Ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB cyatangije iperereza ku birego byatanzwe n'abakiriya bavuze ko batishimiye serivisi bahawe kuri hoteli Chateau Remarara iherereye mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Karongi. Ibi birego rero bije nyuma y'uko hari ibirori by'ubukwe byabereye kuri iyi hoteli kuwa mbere tariki ya 14 Nyakanga 2025. Abari bitabiriye ibyo birori bavuze ko hoteli yabasuzuguye, ikabaha serivisi zitanoze ndetse ikananirwa kwitwara nk'ikigo cy'umwuga cya kabiri cy'umwuga cy'abantu. Hari abagaragaje ko babwiwe ko bazahabwa serivisi zo ku rwego rwo hejuru ariko bagezeyo babwirwa ibinyuranye. Umwe muri bo yanditse ku rubuga rwa X agira ati birababaje kubona ubucuruzi bwanga kwirengera amakosa yabwo nyuma yo guhabwa ubwishyu bwose mbere, ndetse bukizeza serivisi za mbere ku rwego rwo hejuru ariko ntibigerweho na gato. Aba bakiriya banavuze ko bategetswe gushaka generateri yabo bwite kuko hoteli itabashije gutanga amashanyarazi ahagije, kandi ko ubwo bagaragazaga ibibazo ku bijyanye n'ibiryo no kwakirwa ubuyobozi bwa hoteli bwarabwirengagije cyangwa bukabashyira ku murongo udatanga igisubizo. Mu gihe RDB yemeza ko iri gukusanya amakuru yose yerekanye n'iki kibazo kugira ngo hamenyekane ukuri, ubuyobozi bwa hoteli Chateau Remarara bwahisemo gutanga ikirego mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB buvuga ko bamwe mu bashinje iyi hoteli serivisi mbi aribo batubahirije amasezerano y'imikoranire kuko batishyuye ibyo bakoresheje. Jean Guy Afrique, umuyobozi mukuru wa RDB, yabwiye The New Times ko icyemezo cyose kizafatwa kizubahiriza amategeko n'amabwiriza agenga ubukerarugendo mu Rwanda. Mu buyobozi bw'akarere ka Karongi bwana Gerard Muzungu yavuze ko akarere kategereje raporo y'iperereza ryatangiye ariko yemeza ko ikibazo cyafashwe nk'ikihutirwa. Naho kandi turava mu makuru avuga mu Rwanda tukomereze hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho abanyeshuri batwite bakomorewe. Minisiteri y'Uburezi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemerewe abanyeshuri batwite gusubira ku ishuri nyuma y'igihe kinini baraciwe cyangwa barabujijwe gusubira ku ishuri. Ibiro by'umunyamabanga mukuru muri iyi minisiteri byasobanuye ko iki cyemezo cyafashwe mu rwego rwo kubahiriza gahunda y'igihugu yo kudaheza mu burezi no guha abantu bose amahirwe yo kwiga. Kwa 14 Nyakanga 2025 abashinzwe uburezi ku rwego rw'intara basabwe kubahiriza iki cyemezo bakanagenzura niba abakobwa batwite bari kwemererwa kwiga. Byagaragaye ko hari abakobwa benshi bari barataye ishuri no kuba baratwise bakiri bato. Kubabuza amahirwe yo kwiga byangiza ahazaza habo ndetse bigaha intebe ubusumbane mu burezi. Naho kandi Amerika yafatiye ibihano batatu bashinjwa gufasha umutwe wa ADF
Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano Umunyasomaliya, Umunya-Uganda, Umunyafurika y'Epfo bashinjwa gufasha umutwe w'iterabwoba wa ADF ukorera burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umunya-Uganda Hamidaha Nabagara ashinjwa gufasha ADF kubona amafaranga no gutera inkunga igitero cy'iterabwoba cyagabwe i Kampala mu mwaka wa 2021 kitwara ubuzima bw'umuntu umwe, abandi benshi barakomereka ku buryo bukomeye. Uyu Munya-Uganda kandi avugwaho kugerageza gukura abana be muri Uganda kugira ngo abajyane mu mutwe wa ADF uherereye mu burasirazuba bwa RDC. Umunyafurika y'Epfo nawe ashinjwa gutoza abarwanyi ba ADF gushimuta abantu hagamijwe gusaba imiryango yabo amafaranga, ubujura ndetse n'ubwambuzi, byose akabikora ashakira uyu mutwe imibereho. Undi nawe kandi uvugwa kuba umuyobozi w'umutwe w'iterabwoba wa Islamic State muri Somalia kuva mu 2019, we ashinjwa kugira uruhare rukomeye mu kohereza ADF abarwanyi, intwaro n'ibindi bikoresho. Minisiteri y'Imari ya Amerika yasobanuye ko abarwanyi ba Adiweri bambuye abantu bo muri Somalia miliyoni ebyiri zirenga z'amadolari mu mwaka wa 2021 na miliyoni 2 z'amadolari mu gice cya mbere cya 2022, yose akaba yarifashishijwe mu nyungu z'iyi mitwe y'iterabwoba. Iyi minisiteri kandi yatangaje ko imitungo aba batatu baba bafite muri Amerika igomba gufatirwa hashingiwe kuri iki cyemezo, ndetse ko nta muntu uba muri iki gihugu wemerewe kuboherereza amafaranga. Reka rero kandi amakuru yacu tuyakomereze hano muri Tanzania, aho ambasaderi wa Tanzania muri Cuba yeguye maze anenga ubutegetsi bwa Samia Suluhu. Ambasaderi wa Tanzania muri Cuba yashikirije Perezida Samia Suluhu ubwegure bwe, amumenyesha ko ishyaka rye rya CCM Chama cha Mapinduzi ritacyubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Mu ibaruwa uyu mwambasaderi yandikiye Perezida Samia Suluhu tariki ya 13 Nyakanga 2025 yasobanuye ko ubwegure bwe bushingiye ku mpamvu bwite kandi ko naho buhuriye n'inyungu za politike. Amwizeza ko azaguma mu ishyaka rya CCM. Uyu mudiplomati yabwiye umukuru w'igihugu ko afite icyizere ko umunsi umwe Tanzania izongera kuba igihugu kigendera ku ihame ry'ubutabera, imyitwarire myiza ndetse n'ubuyobozi bufite ishingiro. Umuyobozi ushinzwe ingengabitekerezo ya CCM kumenyekanisha ibikorwa ndetse n'amahugurwa, Amos Makarara, yatangaje ko ibi bikubiye mu ibaruwa ya Peropole ari ibitekerezo bye bwite, ariko ko igishimishije cyane ari uko yavuze ko azaguma muri iri shyaka. Uyu mwambasaderi rero yeguye mu gihe leta ya Tanzania ishinjwa kuhohotera abatavugwa rumwe nayo n'abaharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ikabafunga, ikabakorera iyicarubozo, bamwe muri bo bakaburirwa irengero. Ibi kandi bivugwa mu gihe abanyatanzania bitegura amatora rusange ateganyijwe mu Kwakira 2025. Ubufaransa kandi Macron yasabye ko ingengo y'imari y'igisirikare yongerwa. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yasabye ko hakongerwa ingengo y'imari y'igisirikare, avuga ko igihugu cye gikeneye kongera imbaraga mu nganda z'intwaro nyuma y'intambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine. Ibi yabitangarije mu nama y'inganda y'intwaro ya Erosatori, aho yagaragaje ko ubu Burayi bukwiye kugira inganda za gisirikare nini cyane kugira ngo butazongera kwishingikiriza ku bindi bihugu. Ati ntidukwiye kongera amakosa y'ahashize, gutanga amafaranga menshi gutugura ibintu hanze si igitekerezo cyiza. Macron kandi yavuze ko Ubufaransa kuri ubu buri mu ntambara y'ubukungu izamara igihe kirekire,
bityo asaba guhindura gahunda y'ingengo y'imari izageza mu mwaka wa 2025 kugira ngo ibashe guhangana n'ihindagurika rya politike mpuzamahanga. Mbere y'intambara ya Ukraine n'Uburusiya, Ubufaransa bwari bwatangiye kongera ishoramari mu gisirikare, aho kuva mu mwaka wa 2014 kugeza mu mwaka wa 2025 ingengo y'imari yageze kuri miliyari 41 z'amayero. Biteganyijwe kandi ko izagera kuri miliyari 50 mu myaka 2 iri imbere. Tukiri mu gihugu cy'Ubufaransa, umusore watorokeshejwe gereza yihishe mu gikapu yamaze gutabwa muri yombi. Umusore uheruka gutoroka gereza yihishe mu gikapu cya mugenzi we wari usoje igihano cye yongeye gufatwa n'inzego z'umutekano z'Ubufaransa nyuma y'iminsi mike. Ibyo bibayeho kuwa 11 Nyakanga 2025 nibwo uyu musore w'imyaka 20 yaturutse gereza yitwa Corbas iherereye mu majyepfo y'umujyi wa Lyon. Akimara gutoroka, inzego z'umutekano zatangiye ibikorwa byo kumushaka. Yafashwe kuwa 14 Nyakanga mu burasirazuba bw'uyu mujyi wa Lyon ubwo yari avuye mu nyubako yari amazemo iminsi yihishemo. Uyu musore yari amaze igihe afunzwe azira ibyaha birimo ubwicanyi, kugurisha intwaro ndetse n'ibindi bitandukanye. Bakunzi bacu rero ba Deep News TV, munkundire amakuru twari twabateguriye tuyasoreze ahangaha, ahubwo tubasabe murebe munsi amakuru murabona ahantu hatangirwa ibitekerezo, maze muduhe igitekerezo cyanyu, haba ari igishima icyo dukora, haba ari ikitugira inama y'ibyo tugomba guhinduramo, ndetse kandi nuko mwumvise aya makuru nabwo muduhemo ibitekerezo. Ese mwayumvise gute? Ese twakongeramo iki? Ese twahinduramo iki? Mukomeze mugire ibihe byiza, kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye.